Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua. Tias hnub no coj cov me nyuam hluas nkauj nyob toj siab no tuaj mus ua si na, thaij rau nej saib na. Cov hluas nkauj no thiab peb tuaj mus ncig roob ua si na. Nqa khoom ntau tsis ntau tsoom phooj tsoom ywg. Tib co hluas nkauj xwb na. Cov hluas nkauj no mas ib chim mus txog pem mas lawv muab peb xyuas no na. Peb qhov coob thiab na, cuag li mus ua rog xwb na tsoom phooj tsoom ywg. Kuj coob thiab na, mus tau lom zem ntws na. Tiam sis mus kev thaij co co los nej lam saib ua dog li na. Coob kawg, mus txog cov chaw peb ua si mam thaij rau nej saib dua na. Sab tsaug siav ces thaij li no xwb na. Nyiaj li leej tuaj tod tuaj na. Tuaj sab tod tuaj tawm hauv lub qhov no na. Tawm ib tug tuaj, nej saib lub qhov no mas mus nyuaj tiag tiag lub qhov na. Sab tag tag li. Phem tag npaum no los pheej yuav tuaj thiab na. Phem tshaj plaws li. Tawm tom tuaj lub qhov no, peb nkag tawm lub qhov tom tuaj na. Coj cov me nyuam me li no thiab na, tsoom phooj tsoom ywg na. Tuaj mus ua si lom zem kawg li. Ev thaj los ev, ev mov los ev nqa. Tuaj saud, tuaj sab saud, sab saud tuaj lawm. Muaj thaj ntau thiab. Phem li no los pheej tuaj lawm. Saib mog, maj mam tawm ib tug tuaj na, lub qhov no qhov ntsooj ntag qhov no. Qhov kuj zaug. No yog lawv muaj neeg cuab cov koob mas mag kiag ntag. Ces tsis pom yog rog lawm. Lawv qab nrad. Nkag ceev ceev, nkag ceev ceev kom txhawv dawb dawb, txhawv dawb dawb tuaj mus. Lub qhov no ntag, nej saib mas, phem tshaj plaws. No thaij pom, thaij puag tod tuaj, nkag puag tod tuaj. Ub, tod ua lub qhov tod tuaj na. Nqa ntau li ntau khoom mas tsis paub hais li. Nqa khoom ntau li ntau na. Es ib co no yog tsis pom tawm. Tus nrad, ces nrad ces laj tos tau lawv tuaj. Nkawd cia mus, mus ntej kuv thiab. Tuaj tawm lub qhov ces ho nce ntawm no mus rau pub saud lawm na. Nuj Nplhaib mus nrhiav Ntxawm thiab Ntxawm ho mus nrhiav Nuj Nplhaib thiab. Sib caum pes daws no mus na. Nyiaj los ziag ziag xwb tsoom phooj tsoom ywg. Nqa khoom ntau li ntau lawm. Lawv lawm dua toj lawm na, dua toj lawm ces kuv ho yuav mus caum lawv thiab na. Ces kuv ho los nqa kuv cov khoom no mus na. Phem li phem xwb, tuaj puag hauv tuaj. Ntawm no ces mus txog ntua rau puag saum qaum ntuj lawm tiag tiag li na. Pom tau qhov txhia chaw kho siab zim xwb. Nuj Nplhaib twb, Ntsuag twb tuaj mus txog qaum ntuj lawm, pom Nkauj Ntxawm nyob puag tid lawm. Yeej pom ib khub ib khub niam txiv xwb, pom tau kho siab zim. Tsoom phooj tsoom ywg na, nej leej twg tsis tau pom ces tuaj kuv coj nej mus saib na. Thaj tsam no na yeej pom tau kaj siab, tab sis mus saum no mas tsis txhob sib ceg hais lus, txawm npau taws npaum li cas los yuav tau hais lus luag ntxwb ntxhi xwb na. Qhov tiag tiag mas yuav mus rau lub roob puag tim ub tim no na. Lub roob tim no thiaj li zoo nkauj, tab sis vim rau qhov tias mus txog ib nta xwb ces hnov ntxawm lub suab nplooj nrov nrov puag tim ub tim no na. Nrov nrov rau puag tim ub tim no ces Nuj Nplhaib nyuam qhuav ya los txawb ntua ntawm no ces pom Ntxawm nyob cog dab tsi rau tod na. Txiv xeev laus lub teb chaws ntawm no mas zoo nkauj tiag tiag li na, tsoom phooj tsoom ywg. Yeem ib khub ib khub li no xwb, mus nqaum paj nqaum nrua tau lom zem kawg nkaus li. Pom rau qhov txhia chaw tias kho siab khuav xwb. Me noog me daum, me noog dab tsi los muaj txhij muaj txhua, quaj tau kho siab zim xwb na.